Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhtar Effendi dari Kerawang. Saya karyawan PLN. Alhamdulillah saya sudah bekerja hampir 3 window. Berarti berapa tahun ya Ibu? 24 tahun ya. Usia saya 48 tahun. Mulai program detox awalnya istri saya dulu. Istri saya dulu waktu itu berat badannya 66. Enggak, 74. Di program detox 20 hari dengan pola 32, beliau turun berat badannya menjadi 64. Nah, dari situ saya tertarik. Kenapa saya tertariknya? Karena program Smart Detox ini luar biasa. Yang tadinya istri saya itu kalau tidur ngorok ya Bapak Ibu. Terganggu sekali kan. Kadang-kadang saya tepuk-tepuk itu ranjang itu supaya dia bangun, supaya tidak ngorok. Ternyata saat ini sampai sekarang tidak ngorok lagi Bapak Ibu. Terus lagi pula saya mau berbagi bahwa kakinya istri saya itu kalau di daerah Sunda itu rorombehen ya. Kalau sekarang mulus, nggak ada rorombehen Bu. Terima kasih Mbak Detok.